Olá pessoal, N sta ben fala un poku di nha spiriénsia, nha vizon, u ki N ta xinti, u ki N ta odja i purki N ta atxa ma mi é un ser umanu i kel mundu li tanbê ta faze parti di meu, né? Nton N sta li pa N txoma nhos atenson, pa N fla nhos más un bês, nu sta na kel mundu ki tudu algen krê bai ti txiga la na Deus ô pasa Deus ô substitui Deus. Nu sta fala un poku di un sinhor ki txoma António Costa. António Costa era primeru ministru di Purtugal. Oji el sta ba ser prizidenti di Konselhu Nasional, prizidenti na Europa. Ker dizer, el sta ba dumina oji Europa. Mas N kre txoma kabuverdianu atenson si nhos ta lenbra di tudu ki mi N ta fla nhos desdi inisiu. Anos nu sa nu sta na un mundu ki pa bu subi ô pa bu konxedu ô pa bu txiga undi ki bu kre, bu ten ki ta faze parti di algus ki talvês é ka fásil. Nhos lenbra ma N ta fla nhos ma nu sta ta infrenta un dus krimi más tristi du mundu. Kel krimi li é krimi di kada uma pesoa ki sabe verdadi, ki odja verdadi i ki kumesa ta persebe kuse ki sta en koza, nton el ta promovidu. E tomentadu, e ta, e tomentadu postu. Nton, nhos lenbra ma mi N sta li ka pa N akuza ningen, mas pa N txoma nhos atenson. Ma nu tene un Purtugal xeiu di medu, nu tene un Purtugal xeiu di inserteza, nu tene un Purtugal pirigu, un Purtugal ki nen purtugezis ka sta kridita na Purtugal. António Costa dexa Purtugal, gosi gi ba brasa Europa. Alvezis e bai la pamodi e ten rezon, mas e ka dixanu sabe. E txiga la pamodi e sabe verdadi, ma e ka kumunikanu. E dexa un Purtugal ki ninhun purtugez ka persebe pamodi ki e dimiti. E dexa un Purtugal xeiu di dúvida, xeiu di medu, xeiu di inserteza. Un Purtugal ki no ninhun ka ta sunhaba pa no odjaba Purtugal na kel kaminhu la. Oji António Costa sta la Europa. Agora mi nha pergunta N ta pergunta tudu kabuverdianu, abo ki konxe-m, bo ki kunpanha-m desdi inísiu N ta pergunta-bu, sira ki bu intende nos stória, nos dor, nos sakrafisiu, nos valor, bu intende-l? N ta pergunta-bu li si bu algun dia bu obi ta fladu ma algen ta koka ta kaba ta kume. Nhos ripara ben kuse ki N kre fla nhos. Kes pesoas ki koka António Costa na, na boka, oji es ta txoma António Costa pa ba kokos na boka pa es kume. Como é ki é possível? Como é ki é possível? Um mundu ki nós nu sa ta vive, ki bu ta obi ta fladu algen ta koka ta kaba ta kume, bu ka ta kriditaba. Oji nu sa ta oia kela. Kes o mesmu pesoas ki disvaloriza António Costa, kel o mesmu pesoa ki txoma António Costa di bandidus i di koruptus, kel o mesmu kel, kes o mesmu pesoas ki tra António Costa kel tapeti pi anda riba del. I kes o mesma pesoa ki sa ta ben ilojia António Costa, mi un bon pesoa, mi un bon polítiku, mi un bo, mi un bon izénplu, mi un seguransa pa Europa, sabendu ki es mesmu ki tra António Costa, es mesmu ki manda tra António Costa di dentu ses kaza. Oji, é pa la, é, é, é ku kel parti la ki N ta txoma nhos atenson, nhos ta fla si, sera ki nhos konxe purtugês ben? Sera ki nhos konxe nos stória ben? Sera ki nu sabe realmenti kuse ki nu kre? Kes o mesma pesoa hum, ki falaba mal di António Costa, kel o mesmu pesoa ki atxa ma António Costa tene Purtugal na mau kaminhu, kel o mesmu pesoa ki tra António Costa tapeti, é kes o mesmu pesoa ki sta ba ilojia António Costa pamodi António Costa ia txiga Europa, mi un izénplu, mi un bunitu, pamodi un purtugês sa ta governa Europa oji. Como é ki é possível na ki mundu ki nu sta? É, é ku txela ki N ta txoma nhos atenson. N ta fla nhos, nu ten ki ta toma muita atenson, pamodi nu tene kel xansi, ah, nu ten kel xansi di odja, di prende, di sabe, ah, kel li ta bate na nos porta tudu dia pa nu prende kela. Hum? Tudu dia kela ta bate na nos porta. É ka nos ki tra António Costa. Ken ki tra António Costa é kes pesoas ki sta ilojia António Costa oji. Marcelo Rebelo de Sousa, primeiro-ministro de Portugal, adversários e partidos de posição tipo de, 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 de Nuno. Ah? Nton, nos nu sa ta entra na kel mundu ki bo bu ta flaba ma ta ma ma bu ta obiba ta flada, ha? Bu ta obiba ta flada i bu ta spera pa bu fika ta sabe si é verdadi ô nau. Mas oji nau, oji kel-la sta bateu na bu porta, oji sta odja verdadi. Kumé ki oji bu ta odja kes pesoas la ta ilojia António Costa? Un António Costa ki éra primeru-ministru di Purtugal, un António Costa ki es entra dentu ses kaza, un António Costa ki es pui la pa rua forsa, un António Costa ki es djunta es tra-l la pa rua. Oji es ta ilojia António Costa mi un bon pesoa. Kumé ki é pusível? Kumé ki é pusível? Abo, Si bu ka sta di ladu di ben, ka bu sta di ladu di mal. I si bu ka sta di ladu di mal, ka bu sta di ladu di ben. Agora, si bu sta di ladu di ben, abo é di ben. Si bu sta di ladu di mal, abo é di mal. Como é que é possível? Caráteres di kes portugueses ki hoje ta elogia António Costa. António Costa ele faze ben ou ele ka faze ben? E, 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 e dimite se cabeça ku, ku razão ou sem razão. Povos portugueses ka splikadu. Povo português inda fika sem sabe a dimissão de António Costa. Agora, como é que é possível? Não ta fla-me segredo da justiça? É uma estratégica? É um negócio? Isso que ta fala corrupção. Corrupção de kel maneira li é uma corrupção mais triste do mundo que tem. Onde que, horas que boi uma pessoa ta bai pa frente, bu ta apoia, horas que boi a pessoa ta bai pa frente, se o ka kre-l, bu ta tra-l, bu ta tra-l tapete. Pamodi? Pamodi? Kuzê ki é korupson? Korupson, kes pesoas la, tipu di Marcelo Rebelo de Sousa na ilojia António Costa, Montenegro na ilojia António Costa, e, e o, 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 o secretário de, de socialista na ilojia António Costa, kel-la ta fladu raiz di korupson, hein? Kel-la ka ta kura más. Portugal ka ta kura más. Portugal, Portugal, te, Portugal sta podri. Podri na inserteza, podri na korupson, podri na kriminalidadi. Pamodi? Portugal oji, tudu país du mundu sa ta odja Portugal komu un kriminozu. Un país, país ki tene tudu, ki tene Europa en pirigu. Un, un país ki Europa sa ta ba tenta atakaba pamodi di ses, ses maneras di faze algus. Sira ki oji Kela bateu na bu porta, bu ka ta oia kela, kela sta txomau atenson, bu ka ta oia kela. Nton, N ta pergunta-bu, kuse ki bo bu kre? Kuse ki bu kre sabe más? Abo bu ta kridita tudu dia, bu ta kridita na Deus. Deus ka ta ben txoma-bu na bu porta pa fla-u, i asin traze-bu. Deus sta la ta spera-u, mo ku ta odja, mo ku ta xinti, mo ku ta reaji. Deus ta pergunta-bu si bu sta ta odja, si bu sta ta obi, si bu kre fala. Deus ka ta faze-bu bo mesmu. Oliás, Deus ka ta sirbi, ka ta sirbi-bu di muleta. Hein? Deus ta fla-u si kel ki bu tene na bu porta, ô dentru di bu kaza, ô si bu ka sta konxe própi bu kaza, bu sta spera pa Deus ba faze-u konxe bu kaza. Nton, é ku kel-la ki N sta txoma nhos atenson, N ta fla nhos asin, António Costa oji ba manda, sa ta ba manda na Europa, Ma N ta txoma-u atenson, e dexa-m Purtugal xeiu di dúvida, xeiu di medu, xeiu di inserteza, xeiu di kriminalidadi, di korupson, a justisa stragadu, a pulítika sen valor. Ningen ka ta kridita na pulítikus di Purtugal más através di dimison di António Costa, pô ningen ka splikadu, ningen ka splikadu a dimison di António Costa. Anton, ses éru, ses éru, es kre kuriji-l di uma manera ki purtugês ka ta sabe. Ses éru, ses fadjas, ses tristeza, es kre kuriji-l di uma manera ki purtugês ka ta intende ses éru. O próprio purtugês ka pode intende erus di pulítikus purtugês. Como é ki é pusível? Nu sta na ki mundu? Nu sta na kel mundu ki kada vês más ki bu entra na kriminalidadi, kada vês más ki bu pontadu dedu, bu ta subi di skada. É komu N sta flaba nhos, nhos ta lenbra ma mi N bai Kabu Verdi kuandu N ba xinta ku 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 diretor di Pulisia Judisiáriu, sinhor Dotor Ricardo, poku dia kria baba más altu, es kria mudaba el di postu pa el subiba más altu. Mi N kre pergunta-bu, kuzê ku ta pensa di Deus? Kuzê ku sabe, kuzê ki Deus é kapás di faze? Kuzê ki Deus é kapaz di faze? Tudu txela ta bati na nos porta. Ker dizer, un kabuverdianu pa pasa ta persebe kuzê, kuzê. Kada vez más ki pesoas faze parti di kriminalidadi, nton es ka ta ba prezon nau, es ta tradu, es ta djudadu, es ta podu la di riba. Pamodi oji mundu ta dizenvolvedu atraves di ken ki faze más kriminalidadi. Nton, António Costa, non sô purki e faze kriminalidadi, e pode ser uma pesoa izénplu, mas e ka uza, nu ka uza-l, nu ka dadu. E pode ser uma pessoa ki rejeita kriminalidadi. Ki era bom ki tudu nos nu persebeba kela. Ou ele é um kriminozu, ou é uma pessoa ki rejeita kriminalidadi. Mas kela português ka ta splika. Pamodi António Costa pode ser um dos maior kriminozu do mundu, ou a kontráriu, E pode ser un dos maior ser humano ki difende i ki luta kontra kriminalidade. Pone admison de António Costa so ten kel do ladu li, ou el é kriminozu ou el é uma pessoa ki ta luta kontra kriminalidade. Nton é kel do ladu li ki izisti, ka izisti otu. Ah? Nton, nos nu ka splikadu. Es ka da-nu xansi ntende nos verdadi. Nu mereseba sabeba kel-la, pamodi tudu nos ki sa ta luta dia i noiti, nu mereseba sabeba kel-la. Kual é ladu di António Costa? E ba, e ba, e ba Europa. E ba Europa, má bo dja bu fika ku kel dúvida li, António Costa é un kriminozu ô é un, ô é un lutador kóntra kriminozu? Nton, kel-la nu ka dadu, nu ka splikadu a, a, a valorizason di realidadi, a valorizason da verdadi ta dipende di kada un di nos mo ki nu ta oia kuza. Purmé, ami N sta nun luta, ami N sta nun luta ki António Costa é un tistimunha, é un tistimunha di nha luta ô é reu di nha luta. Agora, ta dipende pamodi nu ka dadu risposta, nu ka splikadu. Agora, óras ki bu odja, óras ki odja ser umanu ta ilojia uma pesoa ki es koka-l na boka, tudu ken ki sa ta ilojia António Costa oji é pesoas ki koka António Costa na boka. Agora ami N ta pergunta-bu, bu ta, bu ta koka, bu ta koka bu kokô, bu ta bu ta torna kume bu kokô? É kel-la ki banaliza Banaliza kusé ki sta en koza pamodi António Costa por ser un grandi omen, por ser un grandi omen, e sa ta mostra, oliás, dje bai pa kaminhu ki ta prova ma el é grandi omi. Mas agora abo ten ki ta splikadu, abo ten ki ta da risposta. Abo bu ka pode, bu ka pode konstrui un kaza li, bu konstrui un kaza na kel otu, bu konstrui kel otu la, bu konstrui kel otu la, si ninhun bu ka konstrui ate fin, Signifika ningen inda konxe bu projetu. Ningen inda ka sabe, ka konxe lazer di bu kaza pamodi bu ka txiga fin, bu ka triju, bu ka termina kel kaza pa algen ba fika dentu del, pa persebe ma bu kaza ten un, ten un lazer, ten un, ten un sosegu o, o ten un, ten un, un, un ben-estar di bu projetu. Nton, é ku kel-la Ki nos nu ka pode ser pulítiku, nau. Nos nu debe ser obiservador. A pesoas ki ta xinti, ki ta odja, ki ta fala. Pamodi oji nu tene un Purtugal. Nu tene un Purtugal ki ten Ministra da Justisa ta pidi ma prokuradora divia, ma ten ki ta podu un prokuradoras ki ta ki ta luta kontra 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 korupson o ki ta po orden na justisa. Óras ki bu odja un ministra da Justisa ta fla kel-la, N ta perguntaba, Bu intende? A ministra da Justisa atualmenti di Purtugal sa ta pidi ki Purtugal debe ten un prokuradora ki ta po orden kaza. Ami kel úniku ser umanu ki ben na redi sosial ta txoma Prokuradora Jeral da Repúblika Purtugeza di kriminoza. A doutora Lucia Gaga é uma kriminoza. Oji é ka so mi, oji é ka so mi, até ministra da Justisa ah, dja po puzison, dja mostra-l e presidente dja mostra-l. Quer dizer, un procuradora ki mexe com pessoa ki em vez di ba pa prezon subidu di cargo, Portugal ka ta justifika, Portugal ka ta splika ses merda ki es faze. Pamodi como é ki hoje, hoje, hoje nu ta odja un Portugal ta elogia António Costa e procuradora ka ba prezon? Como é ki é possível? Nu sta na kel mundo ki tela ta bateu na bo porta, bu ta odja A justisa, o te presidente da República Portuguesa fla ma tudu sidadon é igual. Lei ten pa un, ten pa tudu. Gosi nu ti, gosi Marcelo Rebelo de Sousa, hum, sa ta kume kel kel kumida ke koka, kel kokô ke koka, ki Marcelo Rebelo de Sousa sta sta kume. Pamodi kume ki un presidente da República ta elogia uma pessoa ki ki Procuradora Geral da República entra dentro se casa, E un Presidente da República ka ten voz pa fala sobre di Procuradora Geral da República. Quer dizer, É, é, é pai di Marcelo Rebelo de Sousa é pai di kriminozu, é pai di, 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 di pessoa, di pessoa, di pessoa sério. Agora, como é que bu ta atxa uma pessoa ta elogia uma pessoa que é sério, um filho que é sério, é ka ta, é ka ta, é ka ta diklara si fidju ki é kriminozu. Ah, di ki ladu ki Marcelo, eh, agora nes, nes momentu, di ki ladu ki Marcelo Rebelo de Sousa sta? Marcelo Rebelo de Sousa sta di ladu António Costa ou sta di ladu Lúcia Gaga? Pamodi é kes dos pessoas la ki tene Portugal em dúvida entre dimison di António Costa e atitudi di Lúcia Gaga, ah, mete Portugal em cosa, mete todos os portugueses perde na perda, pamodi un algen era. Agora, como é que a pessoa que, que, que fla ma António Costa era, é que assume, é que aprova. António Costa leva aquele poder lá. E quem que acusá-lo ainda está livre. Tudo cabo-verdiano, atenção. Pamodi, Marcelo Rebelo de Sousa ta koka, e ta kaba e ta kume. É um político que saca com esse prato. É um político, é um presidente da república que de noite é branco, de, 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 de dia é preto. É um presidente da república que se bu, que se bu, se bu levar para mesa que tem um bom comida que tá comer, ele é uma boa pessoa. El ta ilujiabu i si lebal pa uma mesa ki kel kumida ka satisfeitu pa el, abo dja bu ka bon pesoa. Nton, é ku kel é ku kela ki N kre txoma nhos atenson. A minha luta é un luta ki ta txomaba atenson, fla-bu ma verdadi sta ta ben bate na nos porta tudu dia, ma nu ka ta seta-l. Como é que é possível? Hoje nu ta oia Marcelo Rebelo de Sousa na televisão ta elogia António Costa, sabendo que ele é que rejeita. Marcelo Rebelo de Sousa que rejeita o pedido de António Costa. Porque António Costa pediu para faz eleição. É que aceita. Agora, se António Costa mais poderoso ainda que Marcelo Rebelo de Sousa, como é que, como é que não não olha para aquele modo que, modo que não tá recebe aquela mensagem lá de um de uma pessoa que está arguido, uma pessoa que está que está que está num inquérito, hein? Hoje de subir de posto e que as pessoas que tinham ele, que por lá, tudo só também elogia. Na que parte do mundo que nós está vive hoje? A não, mundo, mundo é feito que só de Europa, mundo é feito para Ásia, para América, para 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 África, para Europa. Ah? Há um mundo é que só Europa. Mundo é que só Europa. Não, não tem um mundo perigoso que onde que não chama nossa atenção, para mim que lá, que lá é minha experiência, minha luta, aquilo que um sabe, aquilo que me passa, que está chamando atenção para morrer que lá, para morrer. É triste, é triste horas que boja que as pessoas lá te elogiam António Costa. Há poucos dias que está António Costa de poder, que já anulou-se poder, hein? que está António Costa de lugar que António Costa sonha para estar lá. Hein? Hoje esta elogia António Costa é uma vergonha. É vergonha. É por isso que mim hoje tá chama tudo cabo-verdiano atenção. Português é traidor mesmo. Hein? Português é traidores. Hein? Português gosta, gosta de esta frente, diz dado. Português tem medo de português, português tem medo responsabiliza ou, ou aceita que as quiser. É, agora hoje botou de próprio grandes portugueses, ah, tá comer aquele coca que se cocoba, ah, aquele coca que se cocoba há, há, há seis meses atrás, gosta de revolta, eles voltam para trás para comer aquele coca, quer dizer, mo que esta recebe, modo que português está recebe o, o, o posição de António Costa. Como é que Marcelo Rebelo de Sousa está sentindo nesse momento o, na posição que António Costa hoje tem na Simão? O primeiro-ministro de Portugal e chega lá, ah, o primeiro-ministro de Portugal chega governo pamodi es tra António Costa. Agora ta bai elogia António Costa. Isso que é grave. Pamodi abo ki é africano, bu ta fladu txela, bo ki é cabo-verdiano, bu ta txomadu, bu ta fladu. Malvez, malvez bu ten ki ta bai várias vezes, bu ta fladu ma kel, ma kel papel é cor de rosa. Ma nu sta na kel mundu ki bu ten ki bai más di 10 bês pa bu ten serteza ma kel papel é kor di roza. Pamodi alvezes es ta mostra-u kel papel kor di roza li. Ma di pa tras es tene kel azul, es ta mostra-u kel otu azul. Pamodi nu sta na kel mundu ki ki é un mundu pirigozu, un mundu stragadu, un mundu ki bo ki sta ta trabadja, es ta guarda kriminozu, es ta pô krimi na bu nomi. Na un mundu ki abo ki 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 ta rijeita kriminalidadi, es ta buska kriminalidadi, es ta pô na bu nomi. Anos nu tene un Purtugal Nu tene un Purtugal, un Purtugal pirigu. Ami, un afrikanu ki mexe ku txalá. Nu tene un Purtugal pirigu, un Purtugal ki nu ta odja-l si. Ami N ta odja kel Purtugal si. Abo ki sta la di dentu ta faze justisa, é bo ki é pai i mai di kriminalidadi. Oji nu tene más kriminalidadi na Ministériu Públiku, nu tene más kriminalidadi organizadu pa própi justiserus. di ki próprios asasinus na rua. Anos oji nu tene kel mundu, ah, nu tene kel mundu ki senpri N ta fla nhos. Nu tene kel mundu ki violensias duméstiku é pa benefisias kriminozus. Ah, kriminozus tene vontadi, ô kriminozus sta la ta spera-u Kriminozus tene vontadi pa ten más más violénsia doméstiku pa es pode ganha dinheru. Kriminozus sta la ta spera-u óras ki bu ka tene kondisons pa es toma-bu bu fidju. Kriminozus sta la ta prokura entra la déntu di justisa pa es pode faze kel ki es krê. Nu sta na kel mundu la, nu sta na kel mundu ki leba Nu sta na kel mundu la ki leba pa várius país du mundu. Kel mundu ki o própi justiserus ki sta faze kriminalidadi. Kel mundu ki própi justiseru ki inventa terorista. Terorista ka izisti na mundu. Ki izisti é un nagósi. Senpri kes pesoas ki es ta fla oji terorista, senpri izistiba. Kes pesoas ki ta ki ta fla si, Nau, ami N ka ta seta kel-la. Nau, mi N ka ta faze parti di kel-la. Ami nha relijion é otu. Oji es da-l nómi di terorista. Kuzê ki é terorista? Terorista é tudu kes pesoas ki sta ta luta kóntra kriminalidadi. Terorista é tudu kes pesoas ki ta kridita na Deus, ki ta fla si, Olha, ami si bu krê mata-m, N ka ta seta. Tudu ta dadu nómi di terorista. Ami oji N ta odja kel-la. Faltau bo pa bu intende kuse ki é terorista. Terorista é ka pesoa ki ta ben ki ta matau atoa, nau. Oras ki bu analiza kuse ki é terorista, teroristas são pesoas ki ta kridita muitu na Deus i ki ta disvaloriza korpu. Oras ki es ta ba faze un atus, es ta fla si, nau, N ta ntrega korpu, ma nha alma é, nha alma é salvu. Esse é terorista. Kes pesoas li ta da nomi di terorista. Nton, Kes pesoas kriminozu li ta da kes pesoas la ki sta faze kes atus la di terorista. Teroristas son pesoas, maiorias terorista son pesoas ki ta ntrega korpu. Es é kapaz di mata 1000 pesoa pamodi na ses konsiensia ki nhos meste persebe o ki nu meste persebe ses serbu dja sta trabadjadu. A es es pode mata, es ta matadu o es ka matadu é kel me. Ka ta justifika bu mata un terorista ô ka mata. Ki ta justifika é studa kuzê ki é terorista. Pamodi é prisizu bu pensa muitu sobri kel-la pa bu sabe na ki mundu ki bu sta ta vive. Pamodi oji nu tene abertamenti pa nu odja un izénplu, pesoas ki koka António Costa na boka ki sa ta bai ilojia António Costa. Pesoas ki fla António Costa ka ta sirbi, es gosta ki ta ben fla ma António Costa é omi ideal pa governa Europa. Como é ki é possível? Nu sta na ki mundu? Sim, si António Costa é um bom presidente hoje na Europa, porque que era mau primeiro-ministro na Portugal? Si Portugal te acreditava na António Costa, pamodi que ele vai entrar dentro de sua casa na Portugal? Como é que é possível? Nunca um presidente, nunca um primeiro-ministro entrar dentro de casa na Portugal. É o único António Costa. Agora António Costa, em vez de manda na Portugal, agora manda na Europa. Só manda na Europa. A mim, independentemente de txoma nhos atenção sobre aquela, N kre txoma nhos atenson pamodi ami kel António Tavares Gomes kantu N ben fla nhos kome ki é pusível nhos ta ben faze-m 12 anu ki N sa ta luta pa kel justisa li oji N ta fla tudu kabuverdianu ami N ka para di luta ami N ka para di mostra ken ki mi é N ka para di faze kel ki mi é N kontinua ta ser kel ki mi é apezar ki nha korpu pode dizaparese ma nha spiritu axu ki ta kontinua memu dipos di nha korpu Pamodi oji é bunitu, é bunitu pa bu obi un kabuverdianu ta fla ma dja luta 12 anu, ma es sta na tribunal, ma es sta pa ganha justisa. Li bu ka ta obi kabuverdianu ta fla kela. Mas ami kel António Tavares Gomes ki fla desdi inísiu i ki fla ma N sa ta luta. N luta ku un objetivu. Há 12 anu ki N sta luta. N sta na tribunal, N sta ba ganha justisa. N sta ba ganha justisa ku verdadi, ku prova, ku moral, ku anbisan. N sta ba ganha justisa. I kel justisa li, N kre didika-l pa tudu kes otu ki ka konsigi faze nada. N kre didika kel justisa li pa kes pesoas ki tudu dia sa ta pensa ma es es ten un puder ki es ka ta mexedu nel. N kre didika kel justisa li a tudu kes pesoas ki atxa ma mi ma mi N kapás, ma mi N ka ten kel puder la, ma mi N ka N ka pesoa ideal pa kela. N kre didika tudu nhas famílias, N kre didika tudu kes kriansas ki matadu, tudu kes kriansas ki perde ses direitu, tudu kes mudjeris ki matadu, pa es persebe ma mi N sta na un luta, ma N sta na tribunal, N sta pa ganha justisa. N sta pa ganha justisa pela seti vezis. Seti vezis N sta pa ganha justisa. Agora, imajina brankus kuse ki sta faze ku mi. N sta pa ganha justisa em nomi di kel otu ki es pu pô na boka, ki es pu pô na kadera, ki es pu pô na nariz, ki es pu pô na odju, ki es pu pô na obidu. N sta pa ganha kel justisa li. N sta pa ganha kel justisa li ku mural, ku verdadi, ku prova, pa N txoma-s atenson, pa N fla-s ma mi kel pretu, kel pretu ki luta, kel pretu ka ta faze nen barba pa ben pa redi sosial, ma ki sta ba justisa, ki sta ba txoma-m di justisa, ki sta ba txoma-s di parvu, di buru, di asasinu, di kriminozu. N sta na justisa pa N ba txiga la pa N txoma-s atenson, pa N fla-s, dja es mata, mata, hum, brankus dja mata, mata pretu di kel manera li, mas ami N ka ten apoiu di pretu, N ka ten apoiu di pretu, ma senpri N fla nhos desdi inisiu, a minha luta é pa kontina, a minha luta é pa bai te ultimu ora di nha vida, pa txoma-bu atenson, pa mostra-bu realidadi, pa mostra-bu ma nos, nos prubléma sta na nos mô. Anos ki ka ta reaji ben. Anos ki ta faze algus kontra nos. Muitas vezes nu ta kondena branku, mas alvês nu sta eradu, pamodi maioria maldadi, maioria kriminalidadi, maioria abuzu é propi nos kolegas, nos amigus, nos patrísius, nos família é ki ta mete-nu nel. Alvês é ka sô branku, nau. Nu ten ki ta toma muita atenson, pamodi N sabe ma dja N bai undi ki N krê, N sabe ma N sta undi ki N kria, N sabe ma dja N txiga undi ki N sunha, N txiga na kel lugar undi ki ningen ka ta imajinaba ma N ta txigaba. Dja N sta la dja. Agora falta es, falta es pa es fla ma é inposível, ma mi N ka ser umanu, ma es ka pode obi-m, ma es ka pode da-m resposta. Undi ki N txoma nhos atenson várias vezes. Várias vezes N txoma kabuverdianu atenson sobri nha luta. Várias pesoas, kuantas pesoas ki foru kontratadu pa faze krimi kontra nha nomi? Kabuverdianu, kuantas pesoas, kuantas pesoas afrikanu Kuantas pesoas afrikanus ki branku paga pa ba faze krimi kontra nha nomi? Pamodi mi sa ta luta, pamodi N sa fala verdadi, pamodi mi un pesoa ki parse, ami un pesoa ki ben pa sosiedadi, ami un pesoa ki sta li ta txoma algen atenson tudu dia. Sira ki bo bu ta ba resebe dinheru pa faze algu kontra nha nomi? Ami kel pai, ami kel responsavel, ami kel trabaiador, Ami kel pessoa ki sta da kara ta fla ma mi kel pessoa. Mas ami N ten bu apoiu. Ami N ka ta sta na kriminalidadi. Ami ami N responsavel. Ami era un omi muitu a sériu sobri nhas fidjus. Mas N ka ten apoiu afrikanu. Pamodi? Pamodi ki N ka ten apoiu afrikanu? Pamodi afrikanus, maiorias afrikanus, es ka ta ben pa ben, es ta ben pa mal. Mas es oferesedu mal, es aseta mal. Mas es oferesedu kriminalidadi, es aseta kriminalidadi. Ami é kel afrikanu, ami é kel pai, ami é kel omen, ami é kel trabaiador ki sta na Europa, ki mexe ku Europa, ami é kel trabaiador ki flas ki txomas ki flas. N sta nun luta, N pode fla sozinhu, mas N bai, N txiga la, N mostra tudus afrikanu kuse ki mi é kapaz di faze. N traze várias koizas pa redi sosial, mas afrikanus, afrikanus, N sta ba ganha kel justisa li. É nomis di afrikanu, N ka sta ba ganha-l pa nha nomi, nau. N sta ba ganha-l é nomi di kes afrikanus ki ka konsigi fala, ki matadu, ki prendedu, ki dizaparese. N sta ba ganha kel justisa li na ses nomi. Pamodi? É tristi óras ki bu odja afrikanus, óras ki bu odja afrikanus kontra afrikanus i óras ki bu odja afrikanus ta resebe dinheru pa faze krimi pa pode prendedu afrikanu. É gravi, é gravi. Mas ka nhos skese ma mi N sta garanti nhos, nha luta é nomi di tudus afrikanus ki matadu, ki prendedu, ki dizaparese, ki duensedu, a minha luta é pa es. A minha luta é pa kes kriansas ki perde ses direitu, pa nos fidju nu ta odjadu na Europa komu objetu. Nos fidju é meius di branku ganha dinheru. Nos fidju é un objetu pa es fla ma es es ta proteje-nu. Nos fidju é un algu, nos fidju, nos fidju é mural. Des xinti en sima di nos. Nos fidju ta uzadu obrigatoriamenti i es ta toma nos fidju di uma maneras ki es es ta fla ki es ta txomau atenson ma es ta proteje nos fidju. É tristi oras ki Ami N pensa N rivela nhos kela, oras ki bu odja bu fidju ta lebadu pa ba podu na tronku, oras ki bu odja bu fidju ta levadu pa ba ser objetu di kriminozus, i oras ki bu odja bu fidjus ta trabadjadu mentalmenti pa es ser kontra pretu. É vergonha pamodi afrikanus sta en vergonha. Nu tene várius afrikanus ta kumesa ta korda, mas si nos nu ten ki ta korda na nos fidju ki ta nxinadu mata-u, ki ta mostra, bu fidju ta bu ta mostradu bo ki é si pai komu un obstaku na ses vida. Anos, nos fidju na Europa, nos fidju na Europa, primera koza ki es ta odja pa nos fidju é pa es odja komu si fosi un un iska pa es txiga undi ki es kre. Através di bu fidju ki es ta proibi-u bu liberdadi. Através di bu fidju ki es ta konstrui-bu un má nason, un má afrikanu. É bu fidju ki es ta pô ki es ta trabadja menti pa es bai kóntra bo. Mas enkuantu ki bo bu ta seta kel-la, bu ta seta ki bu fidju txiga na bo ta krê fla-u verdadi i bu ta rijeita bu fidju fla-u fla-u verdadi, bu ta rijeita obi verdadi di própi bu fidju pamodi bu sta na téra di branku, pamodi branku é branku, pamodi abo bu ka pode fala verdadi, bu ta rijeita até bu fidju pa fala-u verdadi. É kel afrikanu la É kel Áfrika la ki bu sunha ten. É kel Áfrika la ki sénpri bu pensa ma ta ben fikaba na futuru, undi ki bu ta oia bu fidju ta txora, bu ka pode fla nada. Bu ta oia bu fidju ta ntregadu otus bandidadu, bandidus, bu ka pode fla nada. Bu ta oia bu fidju ta maradu, bu ka pode fla nada. É kel Áfrika la ki nhos dizeja, é kel sonhu la ki nhos sunha, ki nhos kre odja-l oji. Nton, ami N sta li, en nómi di tudu kel-la, pa N txoma nhos atenson Ma mi é kel pai ki ka ta odja nha fidju há 12 anu. N ka ta odja nha fidju há 12 anu pa mostra-s ma mi N ka ta kolabora ku kriminalidadi. Ma mi N ka pai di kriminalidadi. Ami N ka pai pa kriminozus ben tra-m direitu ô pa da-m direitu. Ami N ka pai ki justisa ta txoma-m pa ba fla-m si N pode odja nha fidju ô si N ka pode odja nha fidju. Es ta manda na ses país. Es ta manda na ses kabésa. Ten uma koza ki mi N ta respeita. Komu N sta na ses país, es fla-m pa N ka oia nha fidju, N ka ta oia nha fidju. Agora, ten uma koza ki mi N ta fla-bu. Bu sabe pamodi ki N ka ta odja nha fidju? Bu tinha, bu tinha vontadi di sabeba ki kriminalidadi ki N fazeba? Bu tinha vontadi di sabeba ki tipu di violensia duméstika ki N fazeba? Pa bu konta algen ma mi N ka ta oia nha fidju pamodi N faze. Kantanu ku sta li inda bu ka atxa ningen pa fla-u ma mi N ka ta oia nha fidju pamodi N faze violensia duméstika. Tudu algen ta korta ba sukundi. Tudu algen ta korta sukundi pamodi gosi é ora di es txiga pa es fla-u si nau e ka ta oia si fidju pamodi e faze violensia duméstika. Tudu os afrikanus, kes grandis bandidas kriminozus, ba uza kel palavra li, ba buska kel palavra li pa inpidi-m di parse, pa kaba-m ku nha mural, pa, pa, pa faze-m dizisti, pamodi a palavra violensia duméstika ta, ta dirota-bu, a palavra violensia duméstika ta pui mundu kontra di bo. É ku kel-la ki bu ta pui kumida na pratu. É ku kel-la ki N ta txoma-bu, bo é puta, bo é asasina, bo é kriminoza, bo ta mata, mata, pamodi bo atxa mi ku palavra violensia duméstika ku ta leba, ku ta ten bon maridu, ku ta ten bon kaza, ku ta ganha bon dinheru. É ku kel merda la ki nhos ta faze mudjeris ta matadu tudu dia, prinsipalmenti di kel puta Lourdes Simedo, ki oji N ta konsideral rainha, rainha di kriminalidadi, rainha di puta. Afrikana pamodi nhos tudu nhos sabe kuse ki Lourdes Simedo faze. Oxi N sta li N ta txoma nhos atenson. N ta fla nhos, Luxemburgo dja kontrata ospital, Luxemburgo dja kontrata finansia, Luxemburgo dja kontrata pesoas di justisa, Luxemburgo dja kontrata várius países, Luxemburgo dja kontrata várias pesoas. Mas nhos imajina pa es kontrata agora pesoa pa ben pô na kabesa nau. Es omi e faze violensia duméstika na Luxemburgo. Es omi faze keli, faze kela. Abo, Luxemburgo ten dinheru. Luxemburgo ta matau. Luxemburgo ta tomaba bu alma. Luxemburgo, Luxemburgo ta pui, ta pui, ta pui omi ta subi riba di bu mai na bu frenti. Pamodi es ten dinheru. Luxemburgo ta kumeu bu fidju. Ta, ta ratxau bu fidju, ta tra kurason. Bu ka ta fla nada pamodi ten dinheru. Ha? Luxemburgo ta pô, ta pô prezu. Ha? Ta pô prezu bu liberdadi. Es ten dinheru. Bu atxa, bu debe sigi kela. N sta na ses país. Ami N ta vive na Luxemburgo. N ka ta dipende di ajuda di Luxemburgo. N sta li pa N konxe más, pa N sabe más, pa N odja te undi ki es é kapaz di faze pa mi. Ami N sabe nha meta undi ki sta. Óras ki N txiga la, óras ki es fla si, no, es sa ta ganha-m, Deus sabe undi ki el ta koloka-m. Deus sabe undi ki el ta pô-m. Pur isu ki minha limiti, N ka ten limiti. N ka ten limiti na fala sobri kel-la. N ka ten limiti fala ku medu. Pamodi nu tene kel-la tudu dia pa N txoma tudu kabuverdianu atenson pa N fla si, Nhos ba odja, nhos ba odja, nhos prende, nhos sabe kuse ki sta en koza antis di nhos pensa eradu, antis di nhos faze, ah, pamodi ki el ka toia se fidju, ah, el faze violensia duméstika. Violensia duméstiku é un meius di tra-bu bu sérbu, mexeu ku bu sérbu. Kuandu es fala di violensia duméstiku, kes grandi kriminozus, putas asasinu, tipu Lourdes Semedo la, es sta la pa e fala di violensia duméstiku pa e konxedu, pa e ganha dinheru, pa e protejedu, pa e djudadu. Pamodi? El se alma dja sta vendidu dja. Agora é faltau bo pa bu intende ma el dja bende di sel, go kre bendeu di bo. Dja pui inda homens, homen, homen ta subi riba di el frenti si maridu, ma é un mudjer ton intilijenti na kriminalidadi ki homi podi subi riba di el djuntu ku si maridu riba di kama o ki manxi sedu ainda e ta kondena propi si maridu. É kes mudjeris la ki nomi den ki ta da nomi di puta, asasina, kriminoza. Pamodi é pesoas ki ta distrui sosiadadi. E uma pessoa ki sta la, uma pessoa ki sta la ta ganha, ta ganha fama através di kriminalidadi. Tudu bo ki é kabuverdianu, tudu kabuverdianu obiba, obi Lourdes ta fla ma tudu mudjeris kabuverdianu debe djunta pa luta kontra mi. Kabuverdianu, Lourdes Semedo abri si boka fla Faze un vídeo ta pidi ki tudu mudjeris kabuverdianu debe luta kontra mi. Como é ki é possível? Como é ki é possível un mudjer, un mudjer ki sa ta pagadu pa e faze kela? Como é ki é possível? Kel mudjer la, kel mudjer la é kazadu ku Xandru Graciosa. Xandru Graciosa é maridu di, di Lourdes Semedo. N sa ta manda rekadu li. Ma Xandru Graciosa é kazadu ku un kriminoza, asasina, distruidora da sosiadadi. Pamodi Lourdes Semedo, el é ta uni kriminalidadi. É ka ta difende kriminalidadi. Lourdes Semedo ka ta difende direitu di mudjeris. Lourdes Semedo ka ta difende direitu di, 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 di kriansa. Lourdes Semedo sta di bazi di si interesu. Si kada más e atxa más dinheru, e atxa más oportunidadi, e faze mal merda. Kes pesoas la nu ka merese. Kes pesoas la ka merese nos sosiadadi. Pamodi a minha luta, independentimenti nha luta é tão forti, ma N sta prende, N kre odja até undi ki el é kapaz di bai, kuze ki, kuze ki el é kria faze. Ma dja sta paradu, dja sta paradu. Abo ki é kabuverdianu é ki divia txomaba luz di atenson. Pamodi ki é para? Pamodi ki e para? Pamodi ki oxi e ka sta na tribunal? Oxi N sta na tribunal na tudu parti du mundu. N sta ku, N sta ku justisa di tudu ladu. Undi Lourdes Semedo sta? Uma ganda bandida, asasina, kriminoza, ta distrui sosiadadi, distrui mudjeris. Mudjer dja morri, morri atraves di kel merda la. Kuantu mudjeris ki ta matadu tudu dia pamodi bu ta atxa es putas la ta ben para isso, ta ben fala di violensia duméstika. Ah, violensia duméstika, basta di violensia duméstika, basta di violensia duméstika. Ten ki ta tomadu uma medida sobri violensia duméstika. Gosi nu ka ta obi txeu violensia duméstika ta faladu, nu ka ta obi terorista ta faladu, mas nhos ta obi kuse ki N sta fla nhos. Gósi bu ka ta atxa txeu algen ta fala di violénsia duméstiku, bu ka ta atxa txeu algen ta fala di terorista, pamodi kuzas sta diskubridu tudu dia, kuzê ki éra violénsia duméstiku, kuzê ki é terorista. Terorista gósi ka sta obidu más. Algun dia nhos ta obi ta fladu atus terorista agora? Nau, atus terorista éra, sénpri izistia. É foku, é, es ta uza kel palavra la pa trô di kaminhu. Kuzê ki é terorista? Terorista é uma pessoa tipu di mi. Basta bu ta fala verdadi, es ta korta-u tudu. Agora, si bu ka ten konsentrason sima mi, dja bu ta faze atus terorista. Terorista é sima mi. Ami já mi un terorista. Terorista é o quê? Pamodi mi ta fala verdadi, mi ta txoma más atenson. Ami já é terorista. Dja es pun la, dja es sinha kara, dja es faze. Não, mi nka ten medu, não. N ka ten medu. Ami un terorista pamodi ami é igual a tudu kel otu ki ta pensa na Deus, ki ta pensa ma ser umanu ka sta en sima di Deus. Nton anos nu ta kolokadu la, nos é terorista, nos é terorista, nos nu ka ta difendidu, mesmu ki ta pode fazedu tudu kontra nos, nos nu ka ta difendidu pamodi nos é terorista. Terorista é kes pesoa ki ta fala verdadi. Undi ki oxi bu ta odja klaru António Costa, pur izemplu, uma pesoa ki sta di puder, uma pesoa ki ki bai kontra el, uma pesoa ki bai invadil se kaza, na prizensa di Marcelo Rebelo Sousa. na presença di primeiro-ministro, na presença di procuradora-geral da República, hoje António Costa é presidente da, da Comissão Europeia. Hã? Hoje António Costa é um presidente na Europa. Agora, que a mesma pessoa que coca António Costa na boca. E tá abri, tá abri boca para António Costa com Costa também na boca. Isso é grave, é grave. Agora, cada um de nós não vai fazer uma análise do que que isso acontece para nós. Quando um flaba nhos Ma na Cabo Verde, hum, pamodi ami oxi si parse uma pessoa sima mi ki fla si, obi li, N faze manifestason na Cabo Verde, N faze manifestason na Portugal, N faze manifestason na Luxemburgo, N ta perguntau ma ki tipu di kazu ki bu ten la? Bu sa ta odja Paula Ramo, Paula Ramo binha pa redi sosial fla si, Ah, abo bu kazu li tudu algen sabe-l, sera ki bu kumunika Duki? Duki di Luxemburgo? Ami N ta trabadja na tribunal, ma ti oxi N ka oia kela. Undi ki Paula Ramos sta? Undi ki Paula Ramos sta? El sta na kel lugar ki resebe se resposta el so. Paula Ramos sta na kel lugar ki resebe un resposta silensiozu. Undi ki el sta? El sta la ta resebe se resposta. Nton, é bon ki bu analiza kuzê ki sta en koza, pamodi ami N sabe, N sabe kuzê ki N sta fala, N sabe kuzê ki sta en koza, N sabe kuzê ki dor ki N ten. Óras ki bu obi fladu mininu dja matadu, mininu dja perde se direitu, mininu dja violadu, ka bu julga ningen nau. Presia, presia primeru, presia primeru antis di ki bu julga. Pamodi, N ta da nhos un izénplu li ki pa bu fika atentu antis di ki bu julga. Pamodi? N ta da un izénplu ki é gravi, ki N ka ta konsigi konfirma-bu, má N ta mostra-u un izénplu li. Alvês bu ta odja un fidju ta violadu, bu ta fladu, Flanu di tal dja viola un kriansa. Pensa primeru antis di ki bu julga kel pesoa. Pamodi alvês ten konsikuénsias gravi tras disu. Alvezis, un pai ta ten dívida, un pai ta sta involvidu na kriminalidadi, el ta ntrega própi se fidju pa ba ser violadu pa el paga dívida. Bu ten ki ta pensa muita atenson na mundu ki nu sta vive oji, pamodi bu ta fla si, Na, anos, kel pesoa la dja violadu se fidju ô kel fidju la dja violadu. Pensa ben antis di ki bu fala, pamodi nu sta na kel mundu di kriminalidadi. undi ki propi mai i propi pai ki pode intrega si propi fidju pa ba ser violadu pa es pode paga ses dívida. Isu é un izénplu, nu é un konfirmason. É un izénplu di txoma-bu atenson antis di bu pâpia atoa, antis di bu julga atoa. Pamodi óras ki nu atxa kuzas ki nu sabe rialmenti ma kel-la é verdadi, nu ta finji, nu ta finji ma nu ka odja ô nu ta bai akontráriu. Tipu di di kazu di Amadeu Oliveira, pur izénplu, ki oji N sta li N ta txoma-u atenson Pamodi ami úniku kabuverdianu ki tudu algen sa spera pa N ba prezon pa es pode fria dor pamodi mi N pidi prezon pa Amadeu Olivera. Ma ba studa pamodi ki N ta faze kela, pamodi ki N ta pensa kela. É so bu analiza pamodi ki N ta fala kela, pamodi ki N ta pensa kela. Po nos nu sta na kel mundu, nu sta kel mundu ki N sta mostrau gosi nisin. Alvês tudu dia bu ta obi ta fala si kriansa dja violadu, ma bo ka sta ba prokura sabe pamodi ki é violadu. Alvês é propi si mai ku si pai ki tinha dívida, es ntrega kriansa pa violadu pa es pode paga ses dívida. Alvês bu ta obi ta fladu si kriansas dja matadu. Alvês é kel kriansa pode odja verdadi pa es skapa pa es ta matal. Alvês bu ta odja un kriansa, bu ta odja un kriansa ta perde se direitu di odja se pai. Alvês é ka pamodi se pai ka krê odja-l pa pode se pai faze-l eradu. E talvês é algu ki se ki se kriansa sabe ki es afasta se pai pa se pai ka sabe verdadi. Nu sta na kel mundu la, N sta txoma-u atenson pamodi kel-la é prigozu. É prigozu si nkuantu bu ka analiza ma ki mundu ki nu sta ta vive oji, bu ta entra, bu ta anda senpri fora mô. É prisizu bu sabe kel-la, pamodi óras ki nu sta fala di kriansa, nu tene kriansa ki ta violadu pamodi pai ku mai ki ntrega, nu tene kriansas ki ta matadu pamodi es odja verdadi, nu tene kriansas ki ta ki ta tradu ses direitu pamodi pais kre prokura verdadi. Nton nu sta na kel mundu la ki kriansa oji Bu, bo ki é pai i bo ki é mai, bu ten ki sta atentu kuzê ki es krê trabadja-u bu fidju, undi ki es krê pô-u bu fidju, kuzê ki es ka, es é kapás di faze bu fidju, pamodi bu fidju é bu fidju, má bu fidju é futuru, é kel sonhu ki bu tinha, sonhus di bu pai, e odjaba mundu diferenti. Kuzas midjor. Si bu pai ka konkretiza si sonhu, nton faze bu sonhu konkretiza. Faze kel ki mi N sa ta faze. Ami N ten un sonhu, mi N ta ama nhas fidju, ami é pessoa, mi é pessoa responsável pa nha fidju, mas N ten un futuru la frenti ki ta txoma-s atenson, N ta ben sabe pamodi ki mi N ka ta odja-s, pamodi ki N ka ta ba ses bera, pamodi ki N tradu nha direitu, pamodi ki es pô krimi na nha nomi, pamodi ki es pô dívida na nha nomi, pamodi ki es tra-m dukumentu. Pamodi ki es tra-m di trabadju? Pamodi ki es toma-m karu? Pamodi ki es tra-m di dentru di kaza? Pamodi tudu kel-la? Pamodi ki es ba faze relatóriu médiku kóntra nha nómi? Pamodi ki es rabenta-m kaza? Pamodi ki es prende-m na ospital? Ker dizer, tudu kel-la un konjuntu di kuzas ki N ta txoma kaverdianu atenson. Pamodi ki es prende-m na ospital? Pamodi ki es toma nha karu? Pamodi ki es rabenta-m prédiu undi ki N ta mora? Pamodi ki es tra-m di trabadju? Pamodi ki es tra-m dukumentu? Pamodi ki es tra-m direitu a nha fidju? Pamodi ki Pamodi ki, ki, ki mi N ka poi trabadja legal na Luxemburgu? Pamodi ki es pui krimi na nha nomi? Pamodi ki es pui duensa na nha nomi? Pamodi ki es pui dívida na nha nomi? Kabuverdianu, un datas di kuza, kada un kuzas ki mi N ta fla nhos, é un aprendizaji, primera, segunda, tersera, kuarta. Ker dizer, N sta na primera klasi, N ba segunda klasi, N ba tersera klasi, N ba kuarta klasi, dja N ba primera, désimu primeru, dja N ba désimu sugundu, dja N pasa di désimu sugundu, N sa ta studa, N sa kursa más altu, ainda kabuverdianus ka konxe-m. Bu sa ta odja? Não vale a pena. Não vale a pena, alvês bu ta fla algen si, ah, mi N sabe kel-la ô N ta faze kel-la. Nau. Ser umanus kabuverdianu-afrikanu ka ta odja, ka sabe, ka sta interesadu na sabe verdadi. Ser umanu kabuverdianu, bu ta mata ses fidju oji. É sô es ses fidju ta matadu. Ser umanu nen ka ta fla. Es ta txora, es ta txora, es ta bai, es ta ba simitério, es ta ba ntera ses fidju, es ta ba ntera ses fidju. Es ta ben, es ta ben resebe 10 sêntimu pa es kala boka, prontu, akabou. É kel-la ki é afrikanu. A mentalidadi di afrikanu. Áfrika sta, sta atrazadu pamodi branku dja konxe nos limiti di pensamentu. Mo ki nu ta reaji, mo ki nu ta odja kuzas. Ha? Brankus dja odja-nu, nton brankus ka ta liga-nu, branku ka ta valoriza-nu, branku dja konxe nos meta. Agora, nu tene muntis afrikanu, nu tene munti kriansa ki kre pasa kel meta la, tipu di mi. Ami N kre pasa kel-la, N kre sabe más, dja N sabe, N kre transmiti algen O ke ki N sabe? Afrikanus tudu ta ben kontra mi, afrikanus ta pidi-m mata-m, afrikanus ta fla ma el é dodu, afrikanus ta fla, nau, kel li debe ba prezu. N ten muitus pesoas ki dizeja-m prezon. N ten muitus pesoas ki ta fla si kualker dia eu ta prezon. N sta li, N sta li, N ka ba prezon. Ami é kel pesoa ki bai Purtugal. N ba Purtugal na prasa, N ta txoma Procuradora Geral da República Portuguesa, Doutora Lúcia Gaga, é un bandida, un kriminoza. N bai la na prasa Purtugal, N txoma, N txoma publikamenti, N ta fla kel-la, bai boa faze. Pa bu ba faze kel-la, é prisizu ten próva. Bu sabe kuzê ku sta nel, kuzê ku tene na mô. Pamodi oji, N ten serteza ma tudu, ate Prizidenti da Repúblika dja da-m rezon, Primeru Ministru di Purtugal dja da-m rezon, Ministru da Justisa dja da-m rezon. Pamodi é ka mi ki abri inkéritu. E gosi ta banaliza go. Pamodi ki N ta luta? Pamodi ki N ta fala? Pamodi ki N ta kobas? Pamodi ki ningen inda ka txiga bera mi? Pamodi ki es ka pun prezu? Pamodi kes grandis bandidu la ka txoma-m, ka pun prezu? É ki mi, enkuantu ki mi N sta soltu, Enkuantu ki mi N sta soltu N ta papia, si es priokupason é pa bo, bu ka intende nha prublema, bu ka sabe kusé ki sta en koza. Nton, é ku kel motivu li ki N ta txoma-u atenson, N ta fla-u si, nos nu sta nun mundu perigozu undi ki algen ta kokô na boka, manhan bu ta abri, bu ta abri si boka pa bu kokô-l. António Costa ka foi bon Primeru-ministru pa purtugezis, afinal é un bon prizidenti na Europa. É kela ki é un dor. É un dor di u ki nu ta odja pesoas ta fala na tilivizon. Kela mesma pesoas. Ki António Costa pidi pa obi-l, ki kondena António Costa, ki tra António Costa, ki desvaloriza atitudi di António Costa, e kes pessoa ki sa ta elogia António Costa hoje. N ate já es vídeo é pa bo, pa bu rifleti, pa bu rifleti um pouco.